Mais Christine, tu ne parles pas comme un animal. Oui, je parle comme un poisson. Oh. Est-ce que tu aimerais ça, toi, connaître le langage d'un animal? Moi, je voudrais être capable de parler comme mon chien. Je pourrais lui raconter des histoires. Et c'est exactement ce que nous allons faire. Dans notre nouvelle histoire qui s'intitule Il y avait un chien. Il était une fois un chien qui vivait à l'orée d'une forêt avec sa maman depuis sa naissance. Du tout petit chiot qu'il était alors, il a grandi pour devenir un beau grand chien. Et il aime encore autant sa maman que lorsqu'il était un petit bébé chien. Combien grand l'aime-t-il? Oh, plus grand que le ciel, la lune et les étoiles, plus grand que tout au monde. Un soir, alors que la lune brille dans le ciel comme une balle de lumière, notre héros le chien se décida à annoncer à sa mère une grande nouvelle. J'ai gagné! J'ai gagné! Non, c'est moi! C'est toi! J'ai perdu! Non, c'est moi! C'est toi! Tu vois ce que je vois? C'est la pleine lune! Et c'est aussi ton anniversaire! Le veux-tu oublier? Non, j'y ai pensé toute la journée. Je croyais que toi, tu l'avais oublié. Pas du tout! Moi, oublier ton anniversaire? J'ai une belle surprise pour toi! Bon anniversaire, mon chien! Un cadeau de ta maman qui t'aime plus que tout au monde! Oh, merci beaucoup, ma maman aussi, je t'aime beaucoup. Et je l'aimerai toujours, ma bonne maman d'amour. Mais j'ai quelque chose à lui dire qui va lui faire beaucoup de peine. Oh, je ne serai jamais capable. Il le faut. Je ne peux pas. Qu'est-ce que tu fais? Regarde, viens près de moi. Oh, ce n'est pas pour ça. J'ai rarement vu un clair de lune comme celui-là. Pas un seul petit nuage pour gâcher notre plaisir. Je suis toujours aussi éblouie chaque fois. Ah, que ce clair de lune est bon! On dirait un fromage à la crème. Un énorme bonbon à la menthe. Oh, j'en mangerais si j'avais les dents un peu plus longues. Dis rien. Yo, mon chien, tu es dans la lune. Tu as l'air bien songeur aujourd'hui. On dirait que quelque chose te tracasse, t'inquiète. Qu'est-ce qu'il va pas? Tu as l'air triste. Tu peux te confier à moi, je suis ta mère. Je peux t'aider. C'est difficile à dire. Le jour de ton anniversaire doit être un jour heureux, un jour de fête, non? Au clair de la lune, je t'aime comme pas une. Tu peux me demander la lune, une nuit de clair de lune, j'irai t'en décrocher une. Mais tu éclates toujours d'un rire d'habitude. C'est ta comptine préférée depuis que tu es un tout petit bébé chien. Qu'est-ce qu'il y a, ma puce? Ne m'appelle pas ta puce. Oh, je t'appelle ainsi depuis que tu es un tout petit bébé. Je ne suis pas un bébé. Je ne suis pas un bébé au cas où tu n'aurais pas remarqué. Je l'ai remarqué, vous l'avez remarqué. C'est vrai que je l'oublie parfois. Oh, tu es maintenant aussi grand que moi et tu cours aussi plus vite que moi. Il n'y a pas si longtemps, tu étais un petit chiot et tu avais bien besoin de ta maman. Je me souviens encore de toi le jour de ta naissance. Avec tes petites pattes, tes petites oreilles, tout petit maison. Oh, je suis plus un bébé, maman. Je sais, ma puce. Je veux dire mon grand. Et je t'aime tout autant. Moi aussi, je t'aime, maman. C'est difficile. Comment lui dire sans lui faire de peine? Je ne peux pas faire autrement. C'est ma vie à moi. Il faut que je lui dise maintenant. Maman, j'ai quelque chose à te dire.
grand, et je t'aime. Et je vais... Maman, laisse-moi parler s'il te plaît. J'ai quelque chose de très important à te dire. Quelque chose dont j'ai très envie, quelque chose de très sérieux, quelque chose qui ne te fera pas très plaisir. Il faut que... Je veux partir. Je vais partir. C'est une bonne idée. J'irai avec toi. Non, maman, pas cette fois-ci. Je dois partir seule et pour longtemps. Pour combien de temps? Je serai absent plusieurs jours, plusieurs semaines et peut-être même plusieurs mois. Mais tu n'es jamais parti que pour plus de quelques heures à la fois. Où veux-tu aller? Là-bas. Là-bas? Là-bas, très loin dans la forêt. Déjà? Oh, ma puce! Je veux dire, mon grand! Oh, je m'attendais à ce que tu partes un jour, mais pas si vite! Oh, les jeunes chiots grandissent et deviennent d'un bon grand chien et quittent leurs parents pour aller vivre seuls leur vie. C'est normal! Oh, je vais m'ennuyer de toi, mon grand! Moi aussi, maman, je vais m'ennuyer de toi. Tu seras toujours la plus belle maman du monde. Je penserai souvent à toi. Quand pars-tu? Demain matin, très tôt. Déjà? Alors il faut aller dormir si nous voulons être ensemble. Et si je veux avoir le courage de te laisser partir. Moi aussi, j'en ai besoin de courage. Oh, je sais. Bonne nuit, mon grand. Bonne nuit, maman. C'est beau rêve. Au revoir, maman. Tu n'emportes pas Patapou? Non. Mais tu ne t'es jamais endormi sans lui. Je ne suis plus un bébé, maman. Je n'ai plus besoin d'un jouet pour m'endormir. Au revoir, mon grand. Et n'oublie pas, je serai toujours là si tu as besoin de moi. Maman, tu auras toujours une grande place dans mon cœur. Au clair de la lune, je t'aime comme Pasine. Tu peux me demander la nuit. Une nuit de clair de lune, j'irai t'en décrocher une. Oh. C'est comme ça, c'est la vie. Un jeune chien grandit. Vient un jour où il peut partir seul, découvrir le monde. C'est normal. J'ai fait la même chose à son âge. Et puis j'ai confiance en lui. Je sais qu'il se débrouillera. Quand même, pour moi, il sera toujours ma puce. Bonne chance, mon grand. Le monde t'appartient maintenant. Et pour la première fois de sa vie, le jeune chien s'aventure seul au plus profond de la forêt. Il est triste et heureux à la fois. Triste d'avoir quitté sa maman et la chaleur de son abri, mais heureux de vivre comme il le veut, de vivre sa vie à lui. Il marche droit devant lui, fier et content de découvrir un nouveau monde. Il n'y a rien de meilleur que de la bonne opule. Oh, quelle journée. En route. J'ai le nez rempli d'odeurs merveilleuses. Ça sent bon les arbres, les fleurs sauvages, les hautes herbes folles qui me caressent le bout du museau. Ça ne ressemble à aucune autre odeur. Ah, j'ai les yeux remplis de couleurs et de lumière. Je n'ai jamais remarqué que les feuilles des arbres peuvent prendre tant de couleurs différentes. Sur les jeunes arbres, les toutes petites pousses sont d'un vert tendre et si douces au toucher. J'entends toutes sortes de petits bruits d'insectes ou de petits animaux que je ne vois pas. Et si je colle mon oreille sur la terre, j'entends... On dirait que je sens battre le cœur de la terre. Mais c'est mon cœur qui bat. Je suis si heureux. C'est le plus beau jour de ma vie. Je me sens grand et fort
des malheureux pour la nuit. Ma première nuit en forêt, c'est excitant. Maman, tu sais où suis-je? Ah oui, c'est vrai. Au plus profond de la forêt, tout seul. Il fait noir. Tu entends ces bruits étranges? J'ai peur. Ah, nous n'avons aucune raison d'avoir peur, Patapou. Ce sont des bruits que nous ne connaissons pas. C'est tout. C'est sûrement le vent qui se promène. Ou c'est peut-être un cœur méchant qui cherche à mal faire. Maman, je vais aboyer très fort pour que tu m'entendes. Si maman m'entend, le cœur méchant va m'entendre lui aussi. Je fais mieux de me taire et de ne plus bouger. Oh, c'est la pire nuit de ma vie, Patapou. Oh, j'aimerais tant pouvoir me blottir contre maman comme quand j'étais petit. Demain, dès que le jour se lève, je retourne chez ma mère. Il n'est pas bon de rester tout seul ainsi. Patapou. Mal dormi finalement, même si j'ai eu un peu peur. Je ne me suis pas si ennuyée de ma mère. C'est parfois difficile de dormir dans un endroit que l'on ne connaît pas. C'est joli ici. Je suis un adulte maintenant. Je ne suis pas pour retourner chez moi à la moindre difficulté. Je ne suis plus un bébé. Il faut que je me débrouille. Si seulement j'avais quelqu'un avec qui rire, parler, m'amuser. Je sais, toi, Patapou, mais ce n'est pas pareil. C'est ça, j'ai besoin d'un ami. J'ai besoin d'un ami. Ami, si ce n'est pas pour la vie. Aujourd'hui, j'ai besoin d'un ami. Oui, mais où trouver un ami? Et c'est ainsi que notre héros le chien, après une première nuit tout seul, décide de continuer à découvrir le monde. Et il a maintenant une nouvelle idée, se faire un ami. Mais se faire un véritable ami, ce n'est pas facile. Qu'est-ce que le chien veut dire quand il dit avoir peur d'un cœur méchant qui cherche à mal faire? Parfois, quand on a peur, on ne sait pas trop de quoi on a peur. Ben, surtout quand on se retrouve dans un endroit qu'on ne connaît pas, puis qu'on entend du bruit qu'on ne reconnaît pas. Mais toi, tu n'as pas besoin d'avoir peur, car nous allons nous retrouver bientôt. Pour notre compte, il y avait un chien. Notre héros trouvera-t-il l'ami qu'il cherche et comment vivra-t-il sa nouvelle vie? C'est ce que nous verrons à notre prochain rendez-vous. Tu seras là? En attendant, n'oublie pas de faire un beau bonjour à tous ceux que tu aimes de la part d'Ini Mini. Magie, mon